Ena'ö ya'ugö amualagö khöma Gehehamö. Ena'ö hadia ia gohitö dödöu ba daroma liu ma'ökhö andre, tola ma'o'arifagö, ba tola mabali'ö falu föna dahema So'aya. Enoniu nifakheu ba zi ma'ökhö andre, lö andrö si tohöna wa'abölö, ba lö si tohöna wa'atuatua So'aya. Andrö da ma'andrö nifatenge Geheha Sanolo, ena'ö tola mo'urakha banuamö moroi ba zinata mbawa Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Da mafalua lala halöŵö andre So'aya, da matowö ndra'aga ba dangau. Fa'abölö zi lö sökhi, fa'abölö gafökha, sedöna mamawukaisi, ena'ö ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso ma'andrö da'ö, ena'ö ya'ugö aröu'ö da'ö Tua Yesu. Yaduhu. Si tobali börö huhuo khöda ba zi ma'ökhö andre, tehalö moroi ba zura Yesaya, faza 58, ayati 9 irugi 14. Yesaya faza 58, ayati 9 irugi 14, imane taroma li Lowalangi. Ba mu'ao ndra'ugö ba itema liu Yehowa, ö'angaröfili ia ba imane, "Ya'e ndra'odo." Na öbato wangöhöndrögö awöu, na lö sa'ae ötuturu niha, ba na öbato wanandraŵaisi awöu, na öbe'e ba zolofo mbalazo somasi'ö, ba na örara dödö zebua famakao, ba humaga haga andrö khömi khöu ba zogömigömi, ba hulö haga ba zi laluo zogömigömi andrö khöu dania. Ba lö ibato wamasao ya'ugö Yehowa, i'abusoi'ö ndra'ugö ba danö si no oköliköli, i'abe'e'ö dölau. Ba tobali hulö kabu nihaogö famatörö idanö ndra'ugö, hulö gumbu si lö aetu idanö. Ba awöu andrö, ba la'otomosi zui gadudula andrö si no arara, dayadaya ba götö föna öfuli öfa'anö. Ba labe'e töimö zanga'azökhi sadudu, ba sangehao lala, ena'ö ta'ila ta'iagö da'ö. Na lö ölau zalakha ba zabato, fa böi öhalö halöŵöu, na luo ni'amoni'ö andrö khögu. Na öbe'e töi zabato omasi'ö, ba töi luo ni'amoni'ö andrö khö Yehowa nifosumange. Ba na öfosumange ia, fa böi öhalö halöŵöu, ba fa böi ölau nilaumö awö deatea mbewe andrö. Ba tobali omasi'ö khöu Yehowa, ba ufatörö ndra'ugö ba zohili tanö, ba ube'e'öu dana khö wurugömö Yakobo andrö. Hiza no taroma li Yehowa. Irugi da'ö taroma li Lowalangi. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, fatua lö matohugö wangotoki taroma li andre, u'owai ita ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Salom. Ba daroma li si no tabaso andre, ba sanura sura andre adalah Yesaya sama'ele'ö. Yesaya andre adalah samösa ia nifaduhusi tödö Lowalangi, tobali tohu-tohu dangania, ba wama'ema ohitö dödönia ba ndraono Gizera'eli ba ginötö da'ö. Sehingga hadia ia gohitö dödö Lowalangi, melalui enoninia Yesaya andre, ifa'ele'ö melalui taroma linia. Ba ayati nibasoda, ba zura Yesaya ba zi ma'ökhö andre ira ama ina, so dombua zinangea ta'erönu, ma sinangea ta'osisi'ö ba daroma li andre, ya'ia da'ö sara, fangomasi'ö awö, da'ö zi tobali dela ba wanöndra howu-howu Lowalangi. Ba si dua, amabu'ula li Yehowa ba wangaboni'ö luo Sabato. Da mazara-zara, mane mege ba da'e, fangomasi'ö awö ba fangomasi'ö Yehowa, da'ö zi tobali dela ba wanöndra howu-howu Lowalangi. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ba ayati 9 ba zi no tabaso andre, imane, "Ba mu'ao ndra'ugö ba itema liu Yehowa, ö'angaröfi li ia ba imane, 'Ya'e ndra'odo.'" Tentu jelas ua khöda ba ayati andre, wa Lowalangi andrö tenga Lowalangi safiso. Hadia ia gangandröwa dödöda selalu ifondrondrongo. Selalu ilea börö dalingania ira ama ina. Akan tetapi, akan tetapi, tidak semudah membalikkan tangan, ena'ö tola ifondrondrongo gangandröwada Yehowa. Mungkin barangkali banua Niha Keriso, imane-mane hana, mane-mane utema gangandröwa dödögu khö Lowalangi. Lö aoha we'ao-ao. Ternyata ba daroma li si no tabaso ba zi ma'ökhö andre ira ama ina, so persyaratan. So persyaratan. Hadia persyaratan nitunönia ba da'e adalah 3F. Hadia zi tölu F da'e? Fanuturu awöda, taohö kita. F kedua, fanandraŵasi awöda, taböhöli. Ketiga, fangöhöndrögö awöda. Da'ö zi no tabaso ba zi ma'ökhö. Itu adalah suatu persyaratan khö Lowalangi da'ö. Ena'ö tola tatema gangandröwada. Ena'ö tola tafatema gamabu'ulania si no iŵa'ö ba da'e mege. Imane ba muhaga-haga andrö ba zogömi-gömi khömi. Sungguh luar biasa. Ya. Hewisa nifotöi haga? Tatu manö istilahnya da'ö fa'ohahau dödö. Ba we'amöi da tanö föna Lowalangi ira ama ina. Ibaratnya Lowalangi andre samösa bos perusahaan besar, sokhö proyek, sokhö halöŵö ia. So sambua ilustrasi ira ama ina tentang ba persyaratan andre. So samösa nono matua andre, labe'e ia sekola ba Amerika Serikat ira satuania. IQ nono andre lö hadöi setara dengan orang Indonesia. IQ-nia setara dengan orang luar negeri. Sehingga ba labe'e sekola, ena'ö tola isöndra sekola salawa ba luar negeri. Beberapa waktu berjalan, mangawuli nonoda ono matua andre. Mangawuli ia khöra satua, ifatunö, "We ama, ya'odo no selesai kuliah. Ba ya'e ijazagu andre no S3." Tau. Amondrege ia sekola ama no urugi ba no ubohohe ia da'e. Hadia iŵa'ö satuania? Imane, "Lau, ta'andrö saohagölö." Si mane me no mangawuli ia ba Indonesia. Obini halöŵö ba perusahaan. Iyo, amanda le, Pak. Hayao ba Indonesia dali no memegang gelar S3. Lö hadia salawa sikola baero ndrodo. Ima tabutikö dani. Maengolu, mane ia ba. Mangobini halö. Falukha ia bos. Iwe pa, apakah mitema ndra'odo döi ba wohalö ba da'a? Ya'odo no S3, doktor gelar. Imane khönia bos, kebetulan kami sangat membutuhkan ba nahia wohalö ba da'e. Tapi so persyaratan. Nogu. Apakah so ijazahmu ba wa S3? Yo, ya, no biga to ba dete. Yo, fodege bai wa sekolah amanu sudah. Bukai amada so halö. Ifalikhö-likhö manö ia. Mato 5 menit, lö mane ifalikhö-likhö ia, maka sadi mahalö. Heran ia. Yo S3. Börö me ara ma'ifu, imane ama ono matua, "Ya ma, hadia ötema ndra'odo mane ba wohalö ba da'a? Ena'ö na lö ba öwa'ö bali, ifalikhö-likhö manö ndra'ugö." Ma'igi namada satua so tema halö, alai ndra'ugö. Utema ndra'ugö ba da'a. Awai zindania tola öbabaya ba da'e. Halöŵö. Asa mözi-mözi zi nisalo andrö. Awai zi tola örugi ba da'ö. Yohana wa tola örugi ba da'ö. Ijazah mö, ijazah palsu. Liö. Da'ö lö laku ba da'ö. Ni'öli ijazah da'ö. Ba we'amöinia sikola no matua geroya. Sehingga otak lö hadöi, kualitas lö hadöi. Si manö ita ira ama ina. Ba wopenuhi persyaratan ba khö Lowalangi andre. Lö semudah manö na ta'andrö hadia ni'andröda khö Yehowa. Tamane, "He Lowalangi, tolo ndra'o." Ya zi lö lala dödö. Yue, lö ta'ila ndra'ugö andrö na'i. Lö ta'ila ijazah palsu nifateu khögu. Ba lö ta'ila na ijazah asli. Buktinya, ero ma'ökhö ndra'ugö ba da'ö halö-halö göu, ba niha siluman, ba da'ö muhalö, ba da'ö halö göu niha siluman. Ba ötuturu nawöu, ba öhöndrögö nawöu. Hadia, ube'e manö sa'ae gangandröŵamö andrö, tatu lö. Itu sambua tobali famumahada da'ö. Da ta'ohesi ba wangera-ngera ira ama ira. Apakah no tapenuhi persyaratan si tölu F danö mege? Hadia no taböhöli, no taröi da'ö ira ama ira? Böi tatahigö Lowalangi na lö hadia tatema gohitö dödöda. Na ilö ibe'e khöda wa'ohahau dödö. Si mane si no iŵa'ö ba da'e. Amabu'ula Yehowa da'a. Ba muhaga-haga andrö khöu ba zogömigömi, tentu wa'ohahau dödö da'ö sa'ae. Mungkin barangkali asese alua da'e, ba kehidupanda sehari-hari, inötö ba zi bongi andre mate wadu, kebetulan lagi manga-manga ita. Itaria na manga ita danö mate wadu ba, tenga ba mbawada tabe'e göuta, ba dögi nihuta. Hadia fa'ohahau dödö da'ö? Tentu tenga. Tentu da'ö fa lö ohahau dödö. Itohugö nasa gamabu'ulania Yehowa ba da'e. Imane, "Ba u'abusoi'ö ndra'ugö ba danö si no ököliköli, ba u'abe'e'ö dölau." Ya, luar biasa. Fa'omasi Lowalangi ba wa'aurida luar biasa. Mungkin ba Indonesia andre lö hadia danö si mate. Akan tetapi ba luar negeri so istilah danö si mate, lö auri ndru'u, lö ataba zinangea. Ba na ba da'ö so ita niŵa'ö Yehowa, i'abe'e ibönökhi zoguna khöda. Heŵa'ae ba wa'abu dödö so ita sebenarnya. Na ta'angaröfi li Yehowa, Na tafalua persyaratan niŵa'önia andre, akan ha pasti tatema wa'omuso dödö. Kedua, amabu'ula linia ba wangamoni'ö luo Sabato da'e. Ngaluo Migu, ngaluo ni'amoni'ö. Ba kehidupan Kristen pada saat ini, itaria ngaluo ni'amoni'ö andre olifu ia wa'oroisa. Oroisa si öfa na lö sala ndra'aga da'ö. Ame'egö tödö luo wolombase ba we'amoni'ö ya'ia. Tetapi status mbanua Niha Keriso adalah orang Kristen. Tapi lö manö hadia i'amoni'ö ngaluo Sabato. Ibali'ö ngaluo hoka-hoka. Hewisa ngaluo hoka-hoka? Ngaluo wanörö-nörö, ngaluo we'amöi fado'o, ibali'ö ngaluo ba famai skater. Tapi statusnia orang Kristen. Statusnia samati khö Yesu. Na tasofu khönia, iŵa'ö ia KTP-gu ua, na lö faduhu dödömö ya, ba KTP-gu Kristen Protestan. Tafaigi dania baero ero hari Minggu, ba lafoduoso. Asese ma'ila da'a khöra bapa-bapa. Nggolo dödönia ira bapa-bapa. Moluo sibai khö hari Minggu andre, lö si bözi fitu. Möi ho bisa sai khönia manu. Masuk ba lapangan manu, pasti mulai gereja, lumalö göi ia ba wamadu manu. Wah. Ibözi dödönia So'aya ya'ita Yesu Keriso ira ama ina. Ha wa öbali'ö ngaluo wamadu manu. Kebanyakan dari ba lingkungan itu. Ha pagi-pagi, ngaluo Migu, lumalö ia ba lafo wamatutuo. Apakah kamu orang Kristen, saudara? Iya, saya memang orang Kristen. Tapi hana wa lö amoni'ö luo Migu? Ha wa lö möi ba gosali? Ah, hewisa wolau ba. Bara ita. Terkadang ba wa'auri Komisi Pemuda ba ginötö andre. Taria olifu ira we'amöi ba Migu. Faigi megene, iraono ba Komisi Pemuda, oya ami na'ifu ba ma'ökhö da'a. No mi'amoni'ö luo Sabato. Ba hewisa ndraonoda si lö hadöi mangamoni'ö ngaluo Sabato? Apakah niha Keriso ira andre mate? Asese i'a ba da'a rörö dania, apalagi inötö da'a musim durian. Ma bisa operö durian, Komisi Pemuda ba musim durian. Kefe da'a 5.000 sabua. Usöndra fulu, 50 ribu. Olifu ia se. Olifu ia. Arörö ba skater. Arörö we'amöi manörö ba partai si tou ba RPJ. Ya ampun. Arörö ba telepon. Fa-chat WA. Apa kabar? Ba gotalua komisi, lö hadia ba gotalua bapa-bapa, kan? Lö hadia ba gotalua ibu-ibu. Kan tetapi ba gotalua ndraono ba Komisi Pemuda. Sese alua da'a. Saga sese göi alua ba kehidupan lansia. Ba wangamoni'ö luo Sabato, ha pagi-pagi. Asese u'ila me iraono ndra'o. Mungkin lö hadia ba ginötö andre. Abozi-bozi fitu ba no igeha-geha ya ufa bala. Yo lumalö ba ina. Lumalö tou wangandrö afogu. Ha, mamina ladu nafo ba galulu hari Minggu bai. Awena bola ladu. Ya ampun. Hadia lö aboto ba dödöu wa ngaluo ni'amoni'ö wangaluo. Ba wa'amöi molulu sumange sauri botoda tanö föna Lowalangi. Ira ama ina ni'omasi'ö. Da ta'olohesi ba wangera-ngera da'e. Apakah so ba wamuatada? Hadia nifabu'unia ba da'a adalah tana wurugö, tana gö wurugö Yakobo, ta'ö hömö si falukha ita ira ama ina. Na no ta'o'ö, na no ta'amoni'ö ngaluo Sabato andre. Hadia dana wurugö gö Yakobo? Ah, ya'e, da mabaso ira ama ina. Da'a na howuhowu nifabu'u Lowalangi khö Yakobo. Da'a nitemada na tafalua da'a. Moroi ba Sara Moze, faza 27, faza 28, 27 ayat 28 imane, "Ya mube'e khöu Lowalangi namo moroi ba mbanua si yaŵa, ba tanö satabö sinanö, ba ya muhöna khöu mbua nowi awö nagu." Apakah omasi ita tatema howuhowu da'e? Hadia si no arörö ba wamadou manu ia no mege? Apakah göna ia bagian howuhowu khö Yakobo andre? Tentu lö. Akan tetapi, ya'ita si no banua Lowalangi, sangamoni'ö ngaluo Sabato andre. Barangkali Tuhan Yesus memberkati. Barangkali howuhowu si no ifabu'u ba da'e akan menjadi bagian kita. Andrö ya'ita ira ama ina, na no fasala ita ba zi lalö, na no alua ba gamuatada, wa lö mangamoni'ö ngaluo Sabato andre. Da taröi da'ö. Da ta'ajak fefu iraonoda terutama. Itaria khögu nandro ba da'ö na lane, ai faedö möi tou ba khöda. Rai bahaya bu'e. Tajak, kita adalah sebagai pelayan di dalam keluarga. Enoni ita ba keluarga untuk anak-anak kita. Böi taŵa'ö niha na no moda'ane, masalah kan ndra'ugö. Akan tetapi, tafarou dödöda. Ena'ö göi göna ira howuhowu andre si no ifabu'u Yehowa, wa tana gö wurugö Yakobo andrö fa'omuso dödö. Da'ö nitemada. Irugi da'ö taroma li Lowalangi, ba imane nitanö ba dödö. Same'e sumange fangandrö saohagölö, da'ö zamolakhömi ya'odo, ba ba zi lö ösinegu ba mbuabuania, u'oroma'ö wangorifi andrö khö Lowalangi. Sinunö Dawido, faza 50 ayati 23, sakali tö mabaso. Same'e sumange fangandrö saohagölö, da'ö zamolakhömi ya'odo, ba ba zi lö sinegu ba mbuabuania, u'oroma'ö wangorifi andrö khö Lowalangi. Ya'ahowu, mangandrö ita. Saohagölö ginötö si sökhi si no tehegö khöma So'aya. Me no tola öfarongo gö khöma daroma limö moroi ba zinata ba Zo'aya Yesu Keriso. Irege no mafa'ema daroma limö. Ba da ma'andrö Geheha Sanolo samasugi ba dödö mbanua So'aya. Ena'ö tola mafalua, ena'ö tola ma'o'ö, ena'ö tola malulu sumange sauri mbotoma andrö ba wangalua, ba wangamoni'ö ngaluo Sabato andrö khöu Tuhan Yesu. Ena'ö sanema buala howuhowu moroi khö wurugöma Yakobo andrö ndra'aga Tuhan Yesu. Iza Lowalangi Ama no tebato ndra'aga ba wamatunö taroma limö. Ba ya'e hau sa'ae matenge ba dödöma. Ena'ö tola mowua daroma limö ba wa'aurima zamösana ndra'aga. Ba döi Lowalangi Ama no mangandrö ndra'aga, ba döi Nono Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö, ya'ahowu. No mafondrondrongo liu.